Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó taatagbe, azǎn 2gɔ́ ɔ́ gbe ɖo zofínkplɔ́sun ɔ́ mɛ. Mi mɛ e nyí agbo xwé gbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó tagba é ná fó ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bɔ nǔkíko awǎjijɛ ɔ́ ná tíin ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ planète Mercure ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ kpé mɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo lɛ́ɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ mitɔn lɛ́ɛ tɔ́n. Bó ka ná lɛ́ ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Planète Pluton ɔ́, éyɛ́ ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ xomɛsin kpɛɖé ná wá, bɔ mi ka ná tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ e mi ja bǐbló gbé azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, é ma cí te xawun kpowun bó bló ɖó è ɖo xomɛsin wɛ wútu ó, è ní yi agbɔ̌n jí ganjí hwɛ̌. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán nú ɖagbe sín akpáxwé. Taureau ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, éyɛ́ sɔ́ é ná dó tagba kpɛɖé nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ nǔkíko ɔ́, é ná hwe dó kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nyí mɛ bó ka ná ba bó ná tɔ́n xá we kpowun wɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó ná yi te nú ɖo te. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mlɔ́ jí mi ná zán akwɛ́ ɔ́ kpódó ɖɔlɔ kpó, kpódó tamɛ linlin kpó. Mi ná zán akwɛ́ ɔ́ kpódó alɔ syɛ́nsyɛ́n kpó, é kún nyí ɖɔ jí mi ná bló wutuwutu ó. Mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, midɛɛ sú wɛ ná zɔ́n. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin ɖo fínɛ́. Amɔ̌ mi ní ma ɖɔ jí ɖó azɔ̌ nyɛ tɔn din ɔ́, éeǒ, nabí lě jɛ́n ná nyí dandan hwɛ̌ có ná wa azɔ̌ lě ɔ́, è ɖɔ jí ɖó è ma ɖó nukún syɛ́nsyɛ́n énɛ́ ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ kɔndókpɔ́, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin nú mi mɛ e ko ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi lɛ́ɛ. Có mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí wǎn yí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é kún nylá nú mi ó. Mi ná kpé mɛ e ná nyí mitɔn ɔ́. Amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖě ɖe wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è ma ɖɔ éeǒ, mɛ e nǎ tɔ́n xá lě jɛ́n ná cí, nǔ lě jɛ́n ná ɖó, lě jɛ́n ná wá gbɔn ɔ́, è ɖɔ è ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, taɖagbe ná tíin nú mi ɖo égbé. Akwɛ́ mi ma ɖó nukún tɔn, mi ná nyí mimɔtɔ́, bó ka ná lɛ́ vɔ́ zǐnzán ɖó ɖagbe jí. Ɖó có a ka ná tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó sport mǐtɔn énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, mɛɖé ja bǐbló gbé hǔn, ní yá wǔ jɛ bǐbɛ́ jí, bó jɛ bǐbló jí, é ná wa ɖagbe nú yɛ mɛ Gémeaux ɔ́. Gémeaux ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ná ɖe nú mi ó, é lɛ́ nyɔ́ wa ǎ, mi ná lɛ́ sɔ́ nǔ ɖó nǔ tɛnmɛ wɛ, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná zɔ́n, bɔ nukɔn e ná tíin ɖo azɔ̌ kɔn. Wěkwín mi ná zán wɛ nyí wěkwín 3gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí Agasa, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɔ́, ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌. Tlala gbadanu sín nǔɖuɖu hwenu ɔ́, mi hɛn ɔ́ mi ná ɖɔ xó ɖó ɖě mi ná wa nǔ gbɔn ɔ́. Amɔ̌ ní ma nyí ɖɔ jí hwɛ kpowun jí ná nɔ ɖɔ éeǒ, lě jɛ́n mǐ ná bló ɔ́, é ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí é kún ɖo te ɖo ali towe jí ó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ Cancer kpowun ɖɔ jí ɖó mǐ wá akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán towe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ akwɛ́ ɔ́ ɖě ná lɛ́ jɛ ɖě jí nú we. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe wiwa sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí è nǎ lɛ́ vɔ́ sɔ́ we gǎn, è nǎ lɛ́ sɔ́ azɔ̌ ɖó azɔ̌ jí nú we. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ɖuɖéjí wɛ ka nyí nú we, bɔ wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 2gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ xomɛsinsin ɔ́, é kún ɖe nú mi mɛ nyí Lion lɛ́ɛ ɖo égbé ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. É lɛ́ nyɔ́ wa, nǔkíko, awǎjijɛ wɛ tíin nú mi. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí ɖó è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán mɛtɔn sín akpáxwé, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có dó alɔ akwɛ́ mɛ. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ ba ná kán wezun kpɛɖé, hwɛ mɛ ba ná ɖi zɔnlin kpɛɖé, hwɛ mɛ ba ná lɛ tɔ kpɛɖé ɔ́, è ɖɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn, ɖěe a wlí bo nú azɔ̌ ɔ́ gbɔn ɔ́, mɔ̌ é ná nyí gbɔn nú we ɔ́ nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́, nú hwɛ mɛ ɖé ba yá xo loterie ɔ́ nɛ́. Mi mɛ e ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète énɛ́ ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mi ná lɛ́ vɔ́ jló asú mitɔn, é ná zɔ́n mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná lɛ́ vɔ́ nyɔ́ kpɔ́n nú mɛ e ná mɔ mi lɛ́ɛ bǐ. Bó ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ Saturne ɔ́ ɖɔ è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán mɛtɔn, có è ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó Ɖokpó ɖě ná ɖo ayi mɛ nú mɛ bɔ nukɔn yi ná tín nú mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí ɖó è ní ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. È ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ jɛ́n wɛ ɔ́, ɖě kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ko nyí wiwa wɛ. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ lɛ́ nyɔ́ xomɛsin, ɖó xomɛsin ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ ǎ. Wěkwín a ka ná zán wɛ 24gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán, bɔ ta ɖagbe ná tín nú hwɛ mɛ nyí Vierge ɔ́. Mǐ wá Balance gɔ́n, mǐ ná ɖɔ nú Balance kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ ɖagbe ɖo te kpɔ́n mi. Nǔ e lɛ́n mi ɖe ɔ́ gěgé ná tíin, bó ná nyí kpikpa mitɔn ɖo mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́ sín akpáxwé. Có a ka lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, linlin towe ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, é ná nyí wiwa, bɔ wǎn sín akpáxwé ɖésú ɔ́, é ná nyí cicɛ mɛ. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ zé akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán, nú ma ná zán akwɛ́ ɖě hú gǎn we ɔ́, akwɛ́ e ma ɖo akpo towe mɛ ǎ ná nyí zǐnzántɔ́. Balance, a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. A nǐ wlí bónú hwɛɖée bó nyí sport kpɛɖé bíbló wɛ jló we ɔ́, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó bló. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, ɖagbe wa nú agbaza mɛtɔn wɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é ɖo dandan mɛ ɖɔ jí ɖó a nǐ lɛ́ xwe nǔsókpá lɛ́ lɛ̌ dó azɔ̌ ɔ́, bó lɛ́ vɔ́ cadrer azɔ̌ towe ganjí, bó ma nǔ nylakan lɛ́ɛ ɔ́ gěgé ja bibyɔ́ mɛ gbé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí hɔnkléklé lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, nǔvɛ́dó mɛɖé ná sukpɔ́, nǔ dó mɛɖé ɔ́ wú ɔ́, é ná sukpɔ́. É ka ɖɔ jí énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, xomɛsin ɔ́ nɔ dɔn wá xwé gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tín bó ná ɖo tamɛ ní ná we wɛ, bɔ é kún tlɛ ná nyí wǎn yí sín akpáxwé ó. A ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó Scorpion ɔ́, hwɛ mɛ nyí Scorpion ɔ́, a nǐ tunwun ɖɔ planète ɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ émí ná dó tagba kpɛɖé mɛ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, ní è ma bló dɛ̌dɛ̌ ǎ nɛ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bó ná ɖo ganjí ɖo gbigbɔ mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́ ɖɔ mi ní wa azɔ̌, mi ní wa azɔ̌. Azɔ̌ wiwa ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn e ná tín mi bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ, ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é kún nylá mi ɖěbǔ ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Hwɛ mɛ ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ, xó ɖɔ kpódó asú mɛtɔn kpó ɔ́, ní nǔ bó ná sukpɔ́ nú mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ ɖokpó ɔ́ ka nyí Sagittaire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ cí nɔ élɔ́ towe jí, a nǐ cí position towe jí, bónú nǔɖéwú ɖé a ya bǐbló gbé ɔ́, a nǐ nyí bǐblótɔ́ hwɛ kpónɔ. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a ma nyɔ́ bló ǎ, akwɛ́ a ma ɖó nukún tɔn a nǎ nyí zǐnzántɔ́, bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ma ɖɔ è nǎ nu ahan mú, è ma ɖɔ è nǎ ɖu nǔ gɔ́ xo dín ó. Planète Jupiter ɔ́, é ka ɖi ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mi ná ɖo ganjí ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn, bɔ azɔ̌ mitɔn mi sɔ́ jɛ́n wɛ nukɔn yi ná tín ná. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é ná jínjɔ́n ayǐ ɖo yě tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí a nǎ kpé mɛɖé bó ná yí wǎn nú mɛ ɔ́, mɛ mɔ̌hunkɔtɔn a ka já yí wǎn ná, a nǎ yí wǎn n'i ɖo nǔglɔ́, bɔ wǎn yí mitɔn mi kún ná ba bó ná yá ɖě tɔn tlóló. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó ní akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí ɖó promesse è blǒ nú mɛ, promesse è ɖɔ nú mɛ ɔ́, promesse ɔ́ gěgé tín bó já yi cicɛ mɛ. Contrat ɖé wɛ ɖɔ è já signer ɔ́, contrat énɛ́ ɔ́, mi ná ɖibla nyí bǐblótɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe alo semaine ɔ́ mɛ. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí è ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ nǔɖé kún kpácá mɛ ó. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun ɔ́, azɔn ɖé mɛ ɖěvo è nɔ dó mɛɖé ɔ́, bɔ è ylɔ́ maladie contagieuse ɔ́, mɛɖé ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn o, tɛ́nkpɔ́n bó nɔ zɔ ná kpɛɖé. Bó ka ná ɖɔ nyi ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɔ́ ná ɖe pɛ́pɛ́, amɔ̌ é ka ná lɛ́ zɔ́n bɔ ɖuɖéjí ná nyí towe bɔ ta ɖagbe ná nyí towe ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖó asú alo bó ɖó asi ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó mi ní ɖɔ xó nú mɛɖé, alo mi ní ɖɔ xó nú asú mitɔn alo asi mitɔn bɔ fífá ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, bó tunwun ɖɔ jí ɖó wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, nǔɖé kún ɖo te kpɔ́n éɖée dín ó. Hǔn hwɛ ní ɖe ayi towe sín fínɛ́ hwɛ̌. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí nǔ ɖěbǔ ɖě a jǎ bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó nukɔn yi. Nǔ ɔ́ ka ná ɖó nukɔn yi ɔ́, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin ɔ́ nǐ ɖe kpo. Amlɔ ma dɔ́ ka ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́ nú mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Có a ka ná tunwun ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mɛ gěgé ná lɛ́n ayixa nyanya dó we, mɛ gěgé ná hwan wǔ dó we. Hǔn é ɖɔ ní bló dɛ̌dɛ̌, bó nyɔ́ afɔ ɖe, mɔ̌ ma wǔvɛ́ ná tín nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 11gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ nǔkíko awǎjijɛ ɔ́, é tín dandan, é tín ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, é tín ɖo mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ. é lɛ́ tín ɖo mi tɛ́ntin bɔ mi ná se miɖée sín gbe. Có a ka ná ɖɔ nú kpɔ́n blɔ́ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖěbǔ ɖi aya bǐbló gbé ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, planète sun tɔn, lune ɔ́, é ɖésú ɖo fínɛ́, bó ɖɔ émí ná dó alɔ we bɔ nǔ towe lɛ́ɛ bǐ xwíí ná nyí linsin linsin ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. A ka ná tunwun kpɔ́n blɔ́ jí ɖó xomɛsinsin ɔ́, é ná sukpɔ́ nú we, bɔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ná zɔ́n bɔ tension towe ɔ́, a ma nyɔ́ bló ǎ, é ná lɛ́ vɔ́ cí te. Bɔ mɛ nyí Poisson ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpɔ́n blɔ́ jí ɖó nǔ ɖěbǔ ɖě a ja bǐbló gbé ɔ́, a nǐ dó gǎn, a dó gǎn ján wɛ ɔ́, ɖuɖéjí ná nyí towe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan, un dó gbe nú mi, bló Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí, é ná cɛ nú mi.